Raja i Lumban Tobing. Baen hamu ma jo, Amang, musik na hombar tusi. Mauliate ma di Tuhanta, songon i ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma tutu di bagasan partingkian on, di hamu haha parhundul nami Raja i Lumban Tobing. Di na ro hami anggi parhundulmuna marga Simbolon dohot amangboru nami pargellengon nami marga Sinaga. Mandapothon hamu di hamu haha parhundul nami Raja i Tobing. Las rohanta di bagasan partingkian on. Nunga dipasaut Amanta Debata be, i ma sangkap ni angka gellengta. Anggiat ma tutu jujolo na ro maminta maaf Amanta Debata. I ma keluarga na baru mambentuk, asa anggiat keluarga na tarpasupasu nasida tu joloan ni ari on. Dison haha parhundul nami, balga hujalo hami, i ma songon sinamot ni borunta na sian amangborunta marga Sinaga. Ndang pulut rohanami, jala ndang pos rohanami amangboru. Di hamu haha parhundul nami, asa anggiatna tu joloan ni ari on, sisada boru hita maradophon borunta, sisada gelleng hita maradophon amangborunta marga Sinaga, molo tung adong angka ulaon tu joloan ni ari on di tongatonga ni keluarga nasida. Raja nami, raja bolon, di hamu haha parhundul nami, molo tung songon on pe na boi tarpasahat nami, i ma sinamot na godang i na pinasahat ni amangboru marga Sinaga tu hami, asa las rohanami, asa anggiat tu joloan ni ari on tong tarpasupasu hami anggi parhundulmu. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami sinamot ni borunta, asa tintin ma na tinopa, golanggolang ma tong paruhutna. Otik so sadia pe sinamot na boi tarpasahat nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Pasahat ma. Mauliate ma tapasahat tu Amanta na martua Debata, songon i ma di hamu raja i marga Simbolon na gabe anggi parhundul nami di bagasan tingki on. Gabe, gabe haha doli. Mauliate ma pasahaton nami tu hamu raja i Simbolon, naung pasangaphon hami songon haha parhundulmuna di bagasan tingki on. Nunga dipasahat hamu tu hami nangkin songon jambar juhut, songon jambar naung dijalomuna sian pamoruonta marga Sinaga, tong do dipasahat hamu tu hami. Nuaeng dipasangap hamu hami muse marhitehite naung nijalomuna sinamot ni borunta dipasahat hamu tu hami. Mauliate godang situtu do pasahaton nami tu hamu. Jala di bagasan tingki on mansai las rohanami manjalo naung pinasahatmuna tu hami songon sinamot ni borunta i. Asa didok natuatua na mandokkon asa bagot na marhalto na diagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, lam tu gandana ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Songon i ma di hamu tutu anggi parhundul nami raja Simbolon. Di hatamuna i nangkin na mandokkon na gabe sada ulaon ma hita marsogot di ulaon ni borunta dohot di berenami naung helamuna. Molo hami di jolo hamu di pudi, molo hamu di jolo hami di pudi. Songon i ma ulaonta marsogot di angka ulaon ni anakhonta di ari marsogot. Emma tutu. Asa pos rohanami di ulaon ni angka berenta marsogot di anakhonta. Natuatua na mandokkon asa eme ni Sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata do na martua. Luhut ma hita tong diparorot. Emma tutu. Songon i ma jo hatanami tu hamu raja i Simbolon. Gabe haha doli. Jadi songon i ma parjolo ma dohononnami tu hamu lae Sinaga. Jolo hamu. Di hamu lae ganjang dohononku saotik. Alana molo adong pe angka na solot di bagasan roham, sai holan tu ahu do ho mangalualu, mangkana ho mangkatai. Jadi nunga tamba las ni roham ate, lae. Molo tung tamba ungaen parumaen di tongatonga ni keluarga, lam tamba las ma roha ni laengku. Molo tung pe ungaen di haboloan ni laengku, las ma roham. Jala dohononnami nian tangiangnami marhite on, lam tu hipasna hamu. Sanga dope pamudumuduhon angka pahompu tu joloan ni ari on ate lae. Holan tangiang do sian hami tu hamu laenami, asa lam tu hipasna hamu. Didok na tua-tua, andor hadungka togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang sahat tu na saur matua ma laengku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, huhut patogu-togu pahompu. Songon i ma hatangku, hata nami tu lae nami. Di hamu berengku. Unang pola mabiar ho molo ndang boru Tobing i alap ho. Las do roha nami, tong do boru Tobing i di hami. Dah, selamat menempuh hidup baru. Jadi keluarga yang baik, keluarga yang bahagia, dan ke depannya menjadi tiruan di tengah-tengah keluarga yang lain. Songon nami tu ho da, bere, molo dimuruki ho boru nami i, hami do alom parjolo, ndang marga Simbolon, hami do parjolo alom. Alani i dohononku, burju-burju ma ho tu parsinonduk naung nipillitmu i. Dah, demikian juga sama putri kami. Kalau sekarang kamu bingung, di sini boru Simbolon, kenapa mereka manggil aku boru Tobing? Itulah adatnya kita orang Batak. Pesan kami, menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang turut akan Tuhan, hormat akan kedua orang tua. Dan saya ingatkan kembali, tetaplah bisa menjadi contoh nanti di tengah-tengah keluarga yang lain. Semoga kalian berbahagia ke depannya. Asa didok na tua-tua na mandokkon, asa palintang ma pagabe tumondangkon sitadoan. Arimuna ma gabe molo tung tangkas hamu marsipaolo-oloan. Emma tutu. Asa tubu ma hariara mandapothon mataniari. Sai tubu anak ma hamu na mamora, huhut boru na malo mansari. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat tu dolok ni Tigaras. Nuaeng nunga hujalo hami sian hamu songon tintin marangkup, nunga hujalo hami songon silas ni roha. Tangiang nami, sahat ma hamu tu panggabean, sahat nama tu tong luhut hamu horas-horas. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami, haha parhundulmuna Lumban Tobing, sidok boti ma hami. Mauliate ma di hamu, di haha parhundul nami raja i Lumban Tobing. Anggiat ma tutu mamenta mamasu Amanta Debata, i ma di borunta, di helanta tu joloan ni ari on. On pe di hamu parmusik nami. Naeng marsijalangan ma hami dohot di haha parhundul nami raja i Lumban Tobing. Asa baen damang ma jo musik na hombar tusi. Gabe, gabe.